Ẹ mọ ya, mọ ya, ije ma wẹ ni. Baba, sẹ mi ẹ. Ẹ ghe wo, ẹ ghe wo. Baba, yọ ma re. Baba. Ẹ ka mi ma la, ẹ ka mi ma. Ẹ mọ ya. Ya ta mẹ. Ẹ ka ma, ẹ ka ma, ẹ ma. Tọlọ mẹ nya vbe ke na vbiẹ. Sẹ, lọriẹ. Ma, ẹ ka mi lu ẹ mọ. Avie, avie. Avie, avie, avie. Ma. Ọmọ ọdẹgbe wo ya, ya wa ka mi ẹ kẹkẹ. Ẹ ka mi lu ẹ, ka mi lu ẹ ma wo. Umẹ, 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 umẹ. Umẹ lahọ. Umẹ na ni yọ ọghọghọ ne ọmọ, ne ọ biẹlẹ ọmọ eha ye otọ vba. Ẹ na rhie ẹvbo, ẹ na vbe rhie amẹ ivin rhunmwuda ye ivin ne ọ rre ọmwa igari nẹ ba, uwa mwẹ egbe mwẹ na va ẹre. Umẹ ne u lahọ. Ne u gie ne ẹkpẹn nini obọ yi na, u gie ẹre sẹ ọmọ obọ. Umẹ gie ne ẹkpẹn vbe avbe ẹmwẹmwẹ vbe orhiọn, ne imẹ gie na do gẹdẹ ne ẹkpẹn, umẹ ma he tama ne ẹkpẹn nian. Ọ mẹ ra kẹkẹ, I wa gualọ mẹ ra egbe ne iyọghọghọ na vbe biẹ, evbe nọ ne ẹkpẹn biẹ mẹ. Do na dobọ wa vbe biẹ eha ukpa, ọdiọn, adezẹ, ọvbokhan, eya wa vbe gba, ikpia eva vbe okhuo ọkpa i gualọ vbe obọ ne ẹkpẹn. Ne okpia ne ọ rrọọ ọkpa rre ẹvbo ebo, ne ọkpa wẹ lawyer vbe rre ne okhuo na sẹ ukpọn mẹ ne a miẹn yọ ye iko, yọ ye Ẹdo. Vbene ne ọ rre ẹvbo ebo ne ọ rrọọ na mu igho gun mwẹ ne I miẹn ya gu ẹzọ otọ vbe ẹvbo ima. Vbene ne ọkpa ne ọ rrọọ ne ọ re lawyer, ọ gun mwẹ a gu ẹzọ ya fẹfẹfẹ, ne a rhirhi tie mwẹ yi. Ne ọ rre ẹvbo ebo a mu igho rọ yẹn mwẹ a sẹ mwẹ, umẹ lahọ ne u su mwẹ sẹ eke ne nẹkpẹn ye. Ne igho ni koko ya kpẹti ne ọ vọn ne I ya rhie nẹkpẹn. Te I wa vbe biẹ eha ukpa, ọdiọn, adezẹ, ọvbokhan, umẹ ne u su mwẹ, ne u gun mwẹ, u gie nẹkpẹn biẹ ọmọ eha mẹ. Ejọ, isẹ! Baba! Isẹ, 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 isẹ! Baba! Ide! Ide! Otọ ọ hu emwa na na. Baba, wẹ rre vbe da mwẹ ọmọ ẹtin, Baba. I wa da ọvba. Iyayi wẹ, wẹ ma rẹn ẹmwẹ ne I gha dee, ne I gha na. O, eya. Sokpan wẹ yo wẹ, ne uwẹ sẹ ne ọ su wẹ, ne u sẹtin do rhie nẹkpẹn ne ọ gha ọvbokhan vbe owa. Iye, Baba, wẹ gha da mwẹ ọmọ evba. Eyo, eyo. Iye, Baba. Baba. Enẹkpẹn ne uwẹ ma khama wa rrie, wa ya koko igho mu, ne u khian ya rrie ẹre. Rọi, Baba, ẹgie ọ, ẹgie eva rẹn mwẹ na o. Ivin ne u ya wẹ nene, emwi wo. Ẹ o, ọ ghi ivin ne ọ rre, ohan mwẹ gha gbe mwẹ na van, I ma miẹn evbare, I na ye ivin ne ọ rre ọwin igari, I na ya mu. Ma wẹ emwi ne uwa ru. Ẹ, ọ wa rhie ivin odẹ rre. Ẹ, I na ya mu ẹn ru. Ẹ. Abẹ na ivbo. Mudia, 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 ẹguọla vẹ, ẹguọla vẹ. A tu wẹ ne I ya wẹ mwẹ yoma. Any matter happen now. Ọkọ na, wa mu mẹ, mu aro wa. But, Ni wa, ugbe, mu wẹ ne I ya wẹ mwẹ yo. Iya, Baba. I na wẹ gba wẹ ẹvbo na. Ẹ wẹ na mwẹ, na mwẹ. Zọ bọ ẹmẹ na. Ugu mwẹ si yan. Iya, ẹ wẹ, ma gu, mẹ gba vbe dian na koko vbe lẹ. Zọ bọ ẹmẹ. Uwẹ ya. Iye hu wẹ ya, wẹ wẹ nẹ. Ọ hu wẹ miẹn, ọ rhie ẹre ne uwẹ wa ghẹ vbe na. Uwa, ẹ worry, ya rhie ne ọ sẹ wẹ egbe wẹ. Uwa. Bama. Ọ sẹ nu ẹ, wa miẹn ne ekpe rrie. Wa rhie ẹre. Iye. Ya. Bọna, Bama, emwi ne u ru nẹ ma. Emwi ne u ru nẹ ma, Bama. Iye. Wẹ sẹ o, doctor. Doctor, wẹ sẹ. Emwa na ma ke mu mwẹ sẹ na. I gha wa ye owẹ le emwa na, I gha miẹn ọtẹn mwẹ ighẹ Ogbẹde. Emwa wa sikẹ park ima. Eke ima na la imọto ye ẹvbo ima. Wẹ sẹ. Epa, wẹ na gele wa yan egbe uyinmwẹ ni da owẹ? Erriọ nọ mẹ. Vbene u do ru mẹ, erriọ mẹ vbe ru do. Ugbẹn vbe ọ wẹ irẹn fian ogho vbe mwẹ ni, ọ wẹ irẹn fian ogho ne ọ vba rrọọ, ẹmwẹ na ro ni khama rẹn wẹ mẹ ọ biẹ ọre vbe fian ogho sẹ ọre. Ẹdẹ ọkpa vberriọ, I na rre owa, Udoghudi, I ghe ghẹ orhu eha, iran na wa rre. We arrest you now. We arrest you. Sergeant Osagie. We arrest you now. Mudia nẹ, mudia, wo. Owẹ na, ọ na bu ọga ima dee, ọ na bu DPO ima dee, ọ na do. Wa gaga gbe wa wẹ, wa ti u wa je. Imẹ go. Ima je wẹ je wa. Ima gbe wa yọ. Ide, ya hasa. Everything wa work. Yes. 50 dollar naira. That one you go, man. Yeah, ima fi na wa na. Ima fi na wa na. Wẹ. Wẹ. Inu go work. 50,000. 50,000. 50,000 work. Mu igho mẹ. Mu igho mẹ. Okay, I go and do my job. Wa mu mi, wa mu mi. Wa mu mi. Erriọ a miẹn doctor. Okiekie ọre do ya vẹ ne imẹ wẹ iran dede police ye. Ovbi mwẹ wa viọ iran mwẹ obọ, iran na do fi. Osa ghi wa ye uki dọlọ asọn dọ mẹ na wa họn ọghọ winna coupon. Ẹhẹn, na wẹ obọ ava ọna ya mwẹ do nọ miẹn mwẹ. Asikito. Ivbi na mi igho mẹ egbe. Irẹn wẹ iran na ya tama rẹn wẹ egbe ma rran mwẹ khian wu. Te ọ rhulẹ dee, ne ọ do ghi dẹ ẹmwata nọ. I khare te ọ winna pool. A wa khama khian discharge, ọ ma dẹghe gha okhieke. Ọ wa rhie the 70,000. Erriọ wa nọ, ọ gha winna coupon, egbegbe ọ muẹn. A i miẹn emwi na nọ ẹghẹ ni ne rhie ladian. Ma miẹn coupon a gbe vbe a kere, ọ do ye vbe khui, ọ rhie rhie ladian. Ede o, ọ ye eha nene Osa gba. 70,000. 70,000. Wẹ sẹ doctor, deghẹ ọ la ne u rhie 20,000, wẹ vbọ ne u rhie 50,000. Ọghe mwẹ ne ọ rrọọ nọ. Epa, I te rhie nene igho ne ọ ya rinmwian ọkpa. I ma unu tama ọmwa. And I ma unu emwa vbe rẹn, because iran withdraw my certificate of ne I ya practice. Ọ sẹ na ko mu ẹre hospital rre na mu ra die. Ẹ wo dẹ vbe dian, I, u mwẹ mu egbe, doctor. Nene ọmwẹ ne ọ rrọọ na khin. I, doctor, I, u mwẹ mu egbe ko. Ẹ, ọ na kpa ẹvbo di lẹ, wẹ vbe lẹ wa kpa office ne mose mose wẹ a dia de kpodo a guan ẹ. Ovbi mwẹ ni, I ma rẹn rriọ ye ko. Ẹghẹ ne ọ na fi ọvbokhan rẹn, vbe ọvbokhan rẹn do gha so ma mwẹ. I la wẹ ọvbokhan rẹn ma fian o, ọ na ẹtin mu ẹgba. Mẹ ma rẹn obọ vbe iran wa la do mu mẹ. Irẹn ghi dee, irẹn do mu mẹ, ọ na la obọ vberre, u ghi gbe mwẹ iran gbe. Imẹ gha so, ẹvbo ya na miẹn ẹgba dia. Ọ ya mwẹ iran rhie igho na ladian vbe owa. Mẹ ma, ọ wa do mu mwẹ na mu ovbi ọkhan. Ẹn, erriọ ẹre ya, a terrible human being. Wẹ sẹ doctor. Kọ vbe mwẹ doctor. Wẹ sẹ ovbi mwẹ. Kọ mẹ. Wẹ a do. Wẹ sẹ. A gha ru emwi dan vbe ne agbọn na ye, ẹmwẹ na ghẹ tuogbe. Ka ye ye si wọ uwẹ bu, ọ ru emwi gbe. Te iwinna uyi kpa nẹ ba, te I ba gie ọmwa, emwi ọmwa a gie, I ma nọ bẹghe ukpọn hia ni dẹguẹ na. Ọ ma dẹguẹ mwẹ. I wa ya guẹ zẹ. Wẹ sẹ ba, mẹ wa dẹguẹ. Te imẹ, irẹn emwi ne ọ khẹke, wẹ na wẹ ọna wa khẹke wẹ zẹ, ọna ya mwẹ dẹguẹ. Baba. Ọ na mwẹ ne I ka lẹghe rre. Ama. Baba. Egbe na khẹke uwẹ. Ẹgbẹe na ọsẹ mwẹ yẹrẹ dẹrẹ Osa to na khuẹ wẹrẹ egbe na wẹ, ọ ye ya kafa. Ẹ wẹ dẹgi mẹ nẹ baba. Emwi ne gua, emwi ne gha khuọ ni ba wẹ. Owa, a ya na ye ukpegbe ukpọn ni, ẹre ọ ya ye yo. Ne imẹ vbe dẹgi uwẹ na, owa wẹ khian na yọ. Mẹ gha rre owa, usian mwẹ gha yọ. Baba, na ẹmwẹ obọ. Agbaluru. Ya. Agbaluru. Ọ ma wẹ danmwẹ vbe mẹ ghẹ, ni ghẹ dẹ. De ọ ma vbe egbe. Danmwẹ ghe. Wẹ ye ghe, mẹ ghẹ. Baba, ẹ ye na na, ẹ ye ladian. Wa ye vbe owa. Wa ye, wa ye, wa ye vbe owa. Baba, ya wa danmwẹ da. Danmwẹ ghe. That's size me. Wọ́n na tẹ ọmọ, wọ́n na ma tẹ ọmọ. Baba, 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 sẹrẹ, sẹrẹ. Baba, baba. Sẹrẹ, sẹrẹ, sẹrẹ. Baba, sẹrẹ, sẹrẹ. Uyi, uyi. Uyi, vbọ ye? Baba nọ. Tama ẹre te do, ebe ma sẹ te do ye, ya te do. Wọ́n ti wá sọ ọ́ lọ́ta. U vbe tama ẹre, igho ne u rhie nẹ, ya te do, ọ ma ru ẹre school wa khuẹ. Ya tama, ya tama. Ya tama, ya tama, ya tama. Ya ghe ne ukpọn wẹ te zọ dagbo. Ẹ ma, ọwọ ka ọ na kpa balọ, ma, kevbe a gba ghi balọ, ma, kọdọ mi. Ẹ viẹ ọni sẹ, ah, ẹ viẹ ọni sẹ. Wa mẹ, ah, ọdọ vbe ẹ ghi balọ, ọdọ wa mẹ mi. Ma. Ya tama, ya tama. Ọni sẹ. Ya tama, sake, sake. Ya tama. Ai, pọnti mẹ tu sẹlẹ wa, ebe school mo nya, ebe school mo nya wa. Ya tama, ya wa, ya wa. A gha ru emwi dan vbe ne agbọn na ye, ẹmwẹ na ghẹ fo gbe. Ka ye rhie si wọ wẹ fo, ọ vbe fo ẹvbo mwẹ, eno wọ khin, ọ gha si ba nẹ o, ọ gha si ma nẹ. Nene ba wa ne ga. Ha? Na wa ne ya so gi ba me. Ne kpẹ. Dẹgbẹ ne ọmọ na yi. Ẹ na gu ọdẹ vbe owiẹ na nọ na rhie obọ yọ ẹgbẹ. Ẹsẹ ye ghi bẹ ka o, ẹsẹ ye ai. Wẹ ne ọ tama mwẹ, wẹ ne ọ tama mwẹ. Ọ tama wẹ. Baba wẹ. Ẹ na wẹ, oka ẹ gha khama ẹ. Na wẹ oduma di pasẹ ofẹ. Ọ na wẹ tun oduma i wa mu ẹ. Ọ na vbe te kue ẹvbo na ya. Ẹ. Ọ vbe wa vbe ru gagagagaga ji. Lẹyẹ ne u la mẹ. Ọkpa iwa rẹ nẹ wẹ mẹ ru. Wa ru. Iran tẹ ma diẹ. Ba gu ẹgbọn dẹn, ya si. Wa gu nuẹ. Dẹgbẹ ne mu wa na yi. Ah? Wa wẹ ne uwa, ne uwa gu ẹkpa rrie ẹki vbe owiẹ na. Wa wa rrie ẹki ne wẹ nọ, wa wẹ nọ. Wa ru, wa ru ne egbe na kan wẹ. Nẹkpẹ. Wẹ ne wa ye. Hàn? Ẹ wẹ do le gbe ẹmwẹ wẹ vba ni. Mọ rẹ mọ biẹ, keep quiet. Te I khama wẹ oduma ghe ọ digba sẹ ofẹn. Te nene vbe mu a yi wẹ. A ma rẹ sẹ. Ẹn? I gha ye ẹmwẹ vba. Ẹzẹ jọ, ẹ ma rrie ke, ọ na sẹ ẹmwẹ na kpa. Ẹ ọ tọ gbogbo. Ẹzẹ jọ, ẹ na wa gbọ. Ọ ma kọ mu mẹ na gbọ yọ tọ na. Ii. Ọ ghi fian eki na, ma vbe asọn villa na. Ọ wa rre emwa. Wa die, u gualọ ati okpia na yi. Doncaster, Daddy Doncaster. Ẹ, Doncaster. Wa gualọ Ebiori, ato. Ọ gbe juọ. Aston Villa number 2 home. Wa die Ebiori, ọ vbe are home. Aston Villa, ọ gbe juọ. Ebiori, ọ gbe juọ. Doncaster, ọ gha rre ọ gbe juọ. Ọ na gha rẹn 2/5/19. Ya fiẹ. Awa. Ẹgba. Ya fiẹ. Ghe ọ ghi mẹ na, 16/24/42, temptation. Ẹ rre ne uwẹ. Ghe eva na ma 42 na, ẹ ma wu nọ capital, capital wa gbọ na. Ẹ gọ uwẹ nian. Foolish man, plenty magoro for my road before you come o. Another man he pluck am o, ye otọ mẹ rẹ ughẹ. Ọna. Wo bo yọ su ẹ, ẹ su ẹ vbenian. Ghe Arsenal. Arsenal rre home. Baba, wa la rre. Ee, na ẹ wo wa. Ee, gi ma wẹ nini. Ee, vbọ ru nian kẹdẹ? Baba la rre. Ee, orhunmwu yẹn rre mọ, akẹdẹ mọ, gbọdẹ. Mọ. Ọma, ye kpa rẹ, de isu ẹ, ọ, je ma, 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 ide, ide. Jalekue. Jalekue. Erriọ a miẹn ọghe. Mudia, mudia. Ọ wẹ ọgbọ baba. Uwa wo do wa ọgbẹ nẹ. Ọ ma wẹ emwi wo do. Vbene uwa ru na. Wẹ na hu vbene uwa wo do. Ne uwa na gbunu ye ne wẹ vbene ọ gbunu ye uwa ẹ. A wa nọ a. Ọmọ ni mẹ biẹ, ọ gbunu ye ne imẹ. Ẹrọ ọghe gbunu ye ne imẹ a. Iya, du gbe a mu, iwo na mu a, wa, ọ mẹ mu imẹ yeye. Ọmọ imẹ ye kia vbe ọ mu a vbe ọ gbunu ye ne imẹ. Ẹrọ ọghe gbunu ye ne imẹ ne koko na rre imẹ. Ẹ o. Osanobua ta ẹre nọ wẹ o, tọ vbe. Wẹ, u na ta kpa vbe kene, wẹ, mẹ ta kpa kene, ọ vbe ye tẹ. Wa, ẹ o. Baba họn otọ. Ama baba ta. Ne na kun na, kun na. Wa class mẹ mu wa, ne wẹ na ma. Wa. Wẹ bẹghe ne egbe ru yi. Kena na rre evba ni ọ tula sẹ yin. A vbe tama ma ọ fi kpọn. Wẹ ba rua. Ẹdẹ yo ni gba. Nene a bu wa class yo wa. Wa yi sọ. Oi, jase baba rẹ, mi ma. Ba ya kan ni. Ẹ mi wọ pa kan wọ. Wọ́n rí àwọ̀ ẹ o. Ekun na mi ẹ kan. Mi wa tura sun wa o. Wa mi. Baba. Mi ni wa tura sun fun wa se kele kele na ri ba. E ni ri ba wa kan mẹ. Baba, ọnọ gbe mi. Awọ nẹ. Ẹ rẹ pé nọ wa bu wa fun. Na sẹ. Baba, ọnọ gbe mi, mẹ ya rẹ. Ẹ wẹ wẹ ni. Ya rẹ ba ni. Wa wọ wẹ. Baba, ọnọ gbe mi. Unu. Unu mẹ wa ya, ye ti mi asẹ. Ẹ fever ni. Baba, mu mwẹ hospital. Ini mi amẹ ni, vbọ wẹ? Oso ye mẹ ya bi, mo se ti. Unu ẹ, ẹbọ yi na gbe do. Mo se to do ya. Oge no, ne kpin. Ọsi usọleva nọ ke wẹ, ọ ke tura sẹn. Ma vbe a rre school. Ẹ tie ebe, wo yọ vbiẹ, ọ gha vbe class. Ẹ, o gbede ha, o gbede ha. Ukpu na ne uwẹ tura sẹn na, ma sẹ uzọla ọkpa ne u mu ẹlẹ otiti bẹghe. Wa tura sẹn ne u mu ẹlẹ ne ima bẹghe. U ma rẹn. Nọkpọ ka ye ukpo, etọ kẹrẹ ne ọ khian ya fọ. Nọ ye igho ya do ẹki, etọ kẹrẹ ne ọ khian miẹn vbọ. A gha kpe okhuo vbe emwi ọdọ vbe amẹ nẹ, ẹmwẹ ọ ma ra mwa. Iyale ekhue nọ ga, a gha si ghe ta nẹ. Nọkpọ ka ye ukpo, etọ kẹrẹ ne ọ khian ya fọ. Lare ẹkpẹn ovbi ọmọ ruẹ ne ovbi ada nọ je ku. Wẹ kue ghe. Ẹn. Ẹ da fi coupon. Enekpẹn ovbi ọmọ mwẹ. Ẹn. Ọ khuọnmwi ra? Ẹ khuọnmwi. Vbe ọ wọ sunu? Mẹ ghẹ vbene ọ khuọnmwi, mẹ a wọn Osanobua. Iye wa yayi. Iyayi, rhunmwuda mwẹ tama mwẹ wẹ iran wa sẹ sukuru. A te yo, a te rre, ọvbokhan ni vbe tun mu, ọ wa vbiẹ, vbiẹ, vbiẹ. Wẹ yayi wẹ, ẹ, usun ni do a rhie ibota, wẹ na ku ekpan ko ye obọ nian. Ẹ na te ya fi coupon, but a rhie game ne ra, ọ rhie ne okpia. Iye mẹ ku ẹn nọ ye na. Ọ gha rẹ dia agbo vbe rẹ rhie ki, asọdọ ya la wa. Ẹ, ẹki. Ma, okpia na ma ne egbe, ọ kha wẹ, ọ khian, ọ kha nọ ju ẹki. Ẹki, ọ na, ẹ, ẹki mẹ ra mu fua. Ẹki, ọ na go gbe agbẹzọ, ọ miẹn okhuo rrie otọ. A, osotọ. Ẹ, ẹgbi. I. Osa ghi zẹ dẹ ra ma yọ ni ọmọ fi ekpokpọ. Ye ne ọ ma biẹ oyi ye ya wan zẹ. A vbe kọ Osanobua ye da gbe ivbi ima. Ma Osanobua mi igho ni ma mwẹ ya wẹ marriage. Sa wẹ sẹ. Igho vbe yan ẹn, kpọdọ ladian nẹ. Ọ ladian nẹ ye, wẹ rhie mu rọ nẹ. Ya ghi wa ẹre nẹ. Ẹ mi yan vbe ke a di yan ẹre. Erriọ nọ, erriọ nọ, mwẹ ma gba ọkha ghi ma rhie mu rọ. Ọnọna vbọ, ikpẹn vbe eva isili gbe. Iyan kue gha gbọn kpo na. Ọ na wa ladian ikpẹn vbe eva isili gbe. Okhuo nẹ ke ikhuo obọ okpe, la rọ nu ye ma gbe. Nẹ ke ighẹ miẹn otọ, nẹ ke ighẹ miẹn ọmọ o. Emwi na ma mu wẹ sẹ vbe agbọn, ẹ i re te ghi si na nian. Ọ gha sunu nẹ o, u gha gbe ima rẹn, erriọ a gbe ima rẹn, ẹ ma ma gbe ima rẹn, e na gbe ima rẹn o. Vbe okhuo eke ne uwa do sẹrriọ, ne u ma na ghi ru ẹre. Vbọ sunu, iran khọn vbe owa. Ye ne ẹkpẹn, ye ne ẹkpẹn. Wẹ mẹ ghe ne ẹkpẹn ovbi uwẹ ne etọn. Ẹnẹkpẹn ọmwa. Ẹnẹkpẹn ne ọ ma okpia ọmwa. Ẹ o, ogieva. Ẹ ọmwa. Wẹ gu ẹgun ogieva mwẹ. I, vbene uwẹ wa ye kiri, wẹ wa do, wẹ mẹ emwi ne ọ sunu vbe owa. Mẹ ne ọ rhurhiẹ na dẹghe ovbi uwẹ ni wẹ, ẹ i rhie ọka ye, ne ọ na ye vbe owo na, wẹ ghe wọn, wẹ gba kotọ vbe egbe. Ẹ o, ogieva mwẹ ẹnẹkpẹn. Ẹ o, ẹnẹkpẹn ọmwa, vbene ọ sẹ ni ẹnẹkpẹn. Irẹn ban ne a khuẹ vbe adesẹ ore. Ọ gha ma ẹkhuẹ na muẹn. Ẹ o. Mọ ni ye otọ, ẹki, ọ gha rhie ọmwa nẹ, ẹ ọghe owa ya o. Ọnrẹn na miẹn na, te a gba ọkọtọ vbe egbe iran. Ibibi biẹki ikhuo na miẹn na. U ma gba ọkọtọ vbe egbe iran, iran i mu ekhue gie ọmwa. Okhuo, ẹki, ọ na gu okpia gu ẹzọ, gu ẹzọ okhuo, te ọ miẹn ehe. Ọ ma, ne ọ ta gie do mu ekhue ni, gie do die ekhue ni. Ọ gba mu otọ lahọ, lahọ yọ ọmọ. Tọmọ nene kpe hẹ kha wọ nẹ. Na wọ iwe tama wẹ, dọ ni mo ya nẹ post. Ah, ta gba ọkọtọ vbe egbe iran. U ma gba ọkọtọ vbe egbe iran, iran i mu ekhue gie ọmwa. Ẹkpẹ, ma lọre, gha gbe. Ye tọ gie mu wan. Iran ọmọ ya wan. Iran wan. Iye. Wa gheghe, ẹ ama. Ọ mẹ rhe kpe rhie evbare, ọ rhie evbare ko. Jọ bẹbẹ fa kunu ẹ. Oni ogbẹ, oni ogbẹ nẹ. Ikpẹlẹ uwa digba sẹ na, wọ ma okpia ne ọ tuẹn lele. Ekpo lele okpia. Iye okpia rọkpa rọkpa. Nẹkpẹ. Uwa ma. Iran wan. Ọmọ ya wan ẹ. Ọ wẹ khin, mọ biọ. Vbe ẹmwẹ ne u je na, ẹmwẹ ne u je vbe ne ukpo, ẹ na ke ava ne ọ gberra ghe wẹ, emwi na mu gbe jọ na nẹ. Ẹ tọ ghi tight wẹ. Ha? Okhuo khin. Mọ ẹmwẹ ne guẹ ghi, sokpan ma vbe te guẹ ghi o. Wa ta ẹmwata mẹ, ma vbe I dukpọn nuẹn. Iye mẹ ne ọ le vbe ne mwẹ, wẹ a ta, wẹ a wu. Tota. Uwu, mọ, uwu, uwu nọ. Mẹ ni ju avbe hẹ wẹ a. I wa sẹ wẹ a nọ mu na wu mẹ na. Uwu. Mọ, ta ẹmwata ma mọ. Iye, ima ni ewu ni ye school fo. Wẹ ma ghi vbe ji mẹ ni ju wẹ ji, iwu, iwu, wu. Te kẹ ne uwu lade. Ẹ ne uwẹ word mẹ nọ wọta na. Iye, a khama wa ide. I wa la wa baba, ni igho ni wa carry igho ya gbe. Iye, baba nọ. Nọ. Dera nọ. Ẹ nọ mu oge jọ wọ. De baba wẹ nọ hin. Ige baba nọ. Ige ne ya baba wẹ baba nọ, de baba wẹ nọ hin. Iwe ra mwẹ nọ. Ha? Era. Dera nọ hin. Ne I na gu ẹkun nọ, ne I na rẹrẹ wẹ ne unu ta ẹmwata ma mẹ. Wẹ ni gbọrriọ ye owa o. Ọ, ebe, a mwẹ nọ. Dera wẹ nọ hin. Unu ka na kan ni. Ẹdẹ ma na rre otọ ẹgodo ni. I ka te ka ma vbe o, ne erha mwẹ wo. Wa na ba ta wẹ, ma kpọlọ sọ fẹn, vberriọ ẹ. Ẹ je mẹ, ẹ je mẹ. Ẹ vbe ọkpa na. Ẹ je. Nẹkpẹ. Ẹ na. Nẹkpẹ. Ọsọ ma na tama mẹ. Ẹ na. Ẹ je na. Ẹ wo la o. Ẹ je, ẹ je, ẹ je, ẹ je. Baba, ukugba kẹghẹ, ẹ i ya khama ruẹ wẹẹ, egbe ukpọn ne agbada ne uwẹ mu yin egbe na, ọ ma ghi khẹkuẹ. Ah, ah. Mẹ ma rẹn ne erha ima vbe obọ ya, wẹ rẹn kha nian. Ah, ah. Emọ hia ni nọ rre ẹvbo ebo wẹ iran ni ye ukpọn guẹ a. Mẹ miẹn wẹ avbe ukpọn wẹ vbe ẹkpẹtin. Wẹ i miẹn egbe na wẹ ghe. Uwẹ i tẹn. Ẹmwata ne u ghi mwẹ ukpọn vbe ẹkpẹtin, ne I ya ọfọ ne egbe mwẹ ye uwa. Sokpan ne imọ na ya rhọdọ, I na wo, I na do ro nian wẹẹ, ugbughan ke na nọ nẹ, agbọn gbẹn vbe aro. Ne imọ na ya rhọdọ, omuyan muyan ne owa ne iran bọlọ. Ne ọ ma vẹ ne ẹgbẹ mwẹ, ivbi iran ya rhie igho na, ne ọ bọ ẹre ne iran. Ikọbọ gha rre, iye iran mwẹ, mẹ tobọ mwẹ ne erha iran, oya gha ru mẹ vbe owa. Irẹn ke ọba ma ye miẹn ọre. Ọni ma vbọ. Ẹ i nọ dẹn. A va mẹ bi a vba tọrọ. Avbe ghi ye unu kan ẹvbo zẹ ne ima ya na rre emwa na, vbe ke na, iwẹ na gha rrie owa. A i rhọnọ ẹre. Erriọ nọ tẹn. Ne a ghẹ dia gha nọ, I ghẹghẹ avbe ima ghẹ avbe iyalekhue, rẹn ghi ye nẹ gbẹn. Vbene a na do gu mwẹ guan, ne mwẹ ke ye kan, ọsa ne ọ wa gbo. Ẹ i na wẹ ọna emwi mẹ ọkpa gha họn. Iye nẹkpẹn, avbe iyalekhue kha. U ghi gu ẹgbẹ guan nẹ. Nẹkpẹn! Enẹkpẹn ne evba! Ọye, come. Wa dọmọ vbe a wa mwẹ. Kpagbe, kpagbe, u ti guẹ mẹ ya. Kpa u di guẹ biẹ. Enẹkpẹn nọ mwẹ, ọ tama mwẹ wẹ, erha irẹn ne iyalekhue, ọ mu ẹko ne irẹn. Awua, wa kha. Ọ wẹ ne irẹn mu ẹko ne irẹn. Ẹgbẹ na. Wa ghẹ buẹ, wa ghẹ buẹ, wa ghẹ buẹ. Iyalekhue. Uwẹ mwẹ ne avbe ọta na. Iyalekhue do. Iyalekhue tuọ. Okhuo yẹn vbe de vbọ na. Te a ghi dobọ miẹn wẹ ọ ye vberriọ wẹ u zẹrriọ ogie ọkhẹke ne u mu ọmọ rre. U ma ghi miẹn ọmwa vbe. A na ghi miẹn wẹ owẹ ẹre u ya yan. Ọtẹn mwẹ Jesu ọbo, a vbe tọ na. Vbene a gu iyẹn ọghẹghẹ yi. Iyalekhue, Iyalekhue, a wa ẹre ọ lalọ ua o. A ma biẹ hiehie, a nọ ovbi uwẹ ne u ye ẹgẹn ruẹ biẹ, ẹ i wẹ mu na ẹko. Ah, u wa mu ẹgbẹ ima na gbe otọ, ẹkpẹn ne ẹgbẹgbe ima na u mu gbe otọ. Ah, Gama, you are a Casablanca. You are a nuisance. Ọdavbe nuẹn gbe. Erriọ nọ. Eni wan, ọ te ka obọ ye mwẹ ne a nọ ovbi ima, unu ẹghẹ ne ọ re ye na, iran vbe ra ke dugie ne ọkhuọkhua na. Wẹ a ta na, Amadi? De ẹmwẹ ne uwẹ guan na re? De ẹmwẹ ọkpa nọ mwẹ ne ọ ta re? Ẹ yan owiẹ ẹghẹ na. Wa mu mwẹ ya gha. This is arrant nonsense. Nonsense. It's rubbish. Ọna mẹ kha, ẹwẹn be wo sa ọgua. Gu ima guan ẹmwẹ. Guan. Ẹ nọ ta wa. I khian wa sẹtin yerre odẹ nọ, sokpan ọ sẹ Duke nene. Ah? Okay nẹ. Ẹhẹn. A ma kpẹ. Ma na kpẹ rere. Wa te gie su kie ihian. Ukpọkpa. Ne u biẹ mu ọmọ yan ke egbe, u ke kha gban nẹ egbe wa erha gba. Miẹn mu ya. Iyalekhue, oyi Iyalekhue, Iyalekhue. Wa wẹ sa vbe ọdafẹn. Ọ kẹ mwẹ ya khama ẹvbo ne ọ mwẹ wẹ I gha kpa. Rhunmwuda ọnrẹn na miẹn na, a sẹtin gu iran ọmọ ọdọ. I gha kpa nẹ enẹkpẹn ne ọ miẹn eke na rọnmwẹ ọdafẹn ọnrẹn, ne ọ biẹ ẹse biẹ ẹvbo, ọnii rẹn sẹ ẹmwẹ, wa wẹ sẹ. Avbe ọmọ do. Ma miẹn ne uwẹ ta ni, ẹghẹ ne ọ khẹke ne u ya ru emwi ye ọmọ lele ọmọ na, ẹ ra ye na. Ma ya do miẹn wẹ emwi na a ya vba ẹvbo odaro. Wa vbe ghe ta vbe ọmọ, ọ rhe ne ọ ye o, ma wa na vbe nẹ o, ke u rhirhi a ye, ya viọ ye egbe kẹ. Ẹghẹ ne I tama ruẹ nẹ, a rẹn ọ gha sẹ ẹghẹ. Ìwọ náà máa wá ẹnu gbagun ẹ rí ẹ. Agbọn ẹni. Iyalekhue nọ, ne ekhue mu. Iyalekhue. Iyalekhue. Vbe ẹghẹ ne a kuẹ ladian. Ẹni ọ ya iru ekpa sologun. Veni họ. Iyalekhue. You are a nuisance. Amabiọ. Amabiọ yeye. Wẹ rhie ye, wẹ rhie yọ, lahọ uwa hia vbe odẹ kue. Gualọ asikito, kasikito. Ne ọ na ya zọ azigan na. Vbe ọ wu wẹ ne Iyalekhue? Ọ gha ghi ru, u ghi mu odẹ gbe. Na ye obọ bi. Ẹ wa Osa nọ. A wa wa ẹre. A wa wa ẹre gbe na ma ye ne. Ẹghẹ ewe nẹ, ekoko dia eha, igbugbo nọfua, ọnọna ọ ya lu azọ na. Ne I rhie ba ẹre vba, a gbe asan, a vbe ru owa. Ẹdẹki, ẹdẹ ne u siẹn rẹ ne ọ ghi rre ẹdẹki, ẹdọ, ẹ a gha ru emwi nana. U mu egbe, Iyalekhue, ọdọ mwẹ. Ọse wa. Wa yọ ni la khian gu ẹgbẹ bọ. Ọse ma khian, ẹgbẹ na wẹ khin. O bu ẹ. Iyalekhue. Nene ne ẹgbẹ gbe ye na Iyalekhue. Wa ni ya mu ba ye na. Iyalekhue, wẹ wa na ni mu ya gbọ ya ya. Ya kpasẹ wẹ kpasẹ ọvbokhan wẹ a re. Mẹ ko wọdọ miẹn eke na sẹ otọ. Wa yan mwẹ yi. Wa yan mwẹ yi, Iyalekhue. Vbe a khin nuẹn? Ọvbokhan wẹ. Ne u mu ẹko na wẹ. Ne u mu ẹko na wẹ, Iyalekhue. Ọkpa mwẹ vbe eva na, I ghi tuẹ, I ghi tuẹ, I ghi. Ne I ya rhie evbare nuẹn, I ma do ukpọn, I ma di imọto. I ma kọ owa, ne I ya rhie evbare nuẹn. Vbene I sẹ ọsẹ na, Iyalekhue, u ma kọ ma sẹ wẹ kẹ. Ọ wẹ ovbi ima, ọ egbe na, I wẹ te imẹ khian ghi ru uwẹ zẹ vbe ọdọ. I ya kue nọ nene. Iyalekhue, emwi ne u mwẹ na Iyalekhue. Emwi ne u mwẹ na, ọ na gha na. Wa rhie ẹvbo ta o. Agbọn khian lọghọ wẹ. Iyalekhue, agbọn khian lọghọ. Iyeke iyeke, ọ khian deghe. Urhugba ne uwa rhie sẹ. Ẹ kọ ma wa khian sẹ. Wa ọ wa vbe da kun wẹ. Emwi ne u mwẹ, agbọn wẹ ne egbe ma wẹ. Wa mwẹ ne wa wẹ ya fi ẹkẹ wẹ, Iyalekhue. A khian fi ẹkẹ wẹ. Ẹkẹ nọ nene. Wa susu. Emwi gha rhie riẹn vbe ne agbọn esu ghi gha gualọ odẹ, ne ọ gha lọ ọmwa re, ne ọ wa gu obọ o. Asua asua ghi nẹ vbe ne agbọn ẹ ghi ye egbe kue, a ghẹ gia wa vbe eta gbe ima rẹn, ẹmwẹ ma gbe ima rẹn, eta gbe ima rẹn o. Baba. Baba. U wa wan fo. Baba. Yọ ọmọ o. Baba. Ko yọ. Emwa na winna? Ẹ o, ti lọkpọn mi. Baba. Erha wo? Ọ rre owa ba. Ya nẹ ẹmwẹ gu mwẹ. Sọ ọyẹnmwẹ. Baba. Sọ ọyẹnmwẹ. Iki, Iyalekhue, ọnise. Ma gbọgbọn o. Gẹ, ẹki yan vbe na khian do ado wana. Baba, ọ sẹ wẹ nọ. Unu ẹ. Ọ sẹ, ọ sẹ, ọ sẹ, okpia na, ẹ na wọ kha vbe ẹvbo na. Iyalekhue na mu okoro vbiẹ ẹre. Lagba. Lagba miẹn agia na na nọ yi. Iyalekhue. Unu ẹ, Iyalekhue. Wa do na, wa do nọ mwẹ ko, ya nọ wẹ ko. Kẹ gha, ẹ dọlọ egbe gu emiẹn vbe ẹdẹ okpo na ye ye, a ma do ala mwẹ owa. Iyalekhue. Ẹre ọ khian mu ọmọ rhia ye uwa o. Ne ma nọ yọ rre eke bikọ. Otu ka na ma ma. Wa ho, wa ba ma, a ma sọn, ka dẹ ma rre. Ka dẹ, ẹ tu egbe miẹn, wa, wa, ka dẹ ma. Ka dẹ ma. Ka dẹ ma. Ka dẹ ma. Ku wa wa ko. Ye bo, sọ ye mẹ. Owa na tu ma wa. Ni wa wa dọmọ. Iyalekhue. Ọkpẹ ima rre sin. Iyalekhue. Wẹ la owa ne u viẹ ne emwi na wẹ ne u dẹlẹ rre na ya wẹ ne emwi a ya. A i rrie. Irẹn ma te rẹn vbọ o, a ye vbe tọ ne ima yan. Ẹ vbe tama. Vbọ ru na, vbọ ru na? A wẹ ne u diguẹ. Ọna ẹgba khọdẹ, ẹgba khọdẹ. Ọ de ni guẹ a ghi ru vbọ yi. Ẹgba guẹ, ẹ ye de ni guẹ a ghi ru vbọ na ya. Wa dia tama ẹmwẹ ne ọ ta nẹ. Irẹn wẹ Nẹdua ma, Uselu ma, ẹ wa yi mwẹ. Ọgbọnra ẹmwẹ na kpa, ẹmwẹ vberriọ ne a tie obọ mwẹ khian gba, ẹmwẹ na kpa obọ mwẹ gba ne a sẹtin rhie ne uwa. Wa rẹn wẹ ọkpẹ na ku mwẹ vbe iwinna, rhie mwẹ iwinna. Ọvbokhan mwẹ nọkpa na, ọ rre evbare ni, vberriọ evbare mẹ. Emwi ọkpa te vbe miẹn ne I ya miẹn igho, sokpan ne ọ ya kpa na, ọ ra gu mwẹ guẹ ne igho na rhie igho mẹ. Ọ gberra ẹmwẹ vbe rrọọ nọ, ọ khian miẹn igho rhie mẹ do ya dẹ ẹvbo ne uwa do ya sẹsẹ ne uwa wẹ ne izọ. Ine ọmwa ne ọ rhie igho mẹ. Akhoya vẹ yan ruẹ Iyalekhue. I wa Akhoya vẹ yan ruẹ. Orhirhi ma muẹn, ọ ma gbe kuọ ruẹ, u do a ye ne iwan ya gba ke iyẹyẹ. U wa hoho a, a ma biẹ ọ. You are a nuisance, arrant nonsense, Australopithecus. U hoho a. Hippopotamus. Hippopotamus. Hippopotamus nọ. Iyalekhue. Nọ ya. Wẹ ọ gha gbẹlẹ ya gba ke iyẹyẹ ma. A Iyalekhue. U mwẹ khama ruẹn. U ma miẹn igho ya dẹ ẹwẹ na ye obọ bi, u ma vbe dẹ ne ọ kpoto. Ọ gha musa. Ọ ti wa vbe na wẹ ni. Iyalekhue, u ma miẹn igho ya dẹ. Ẹgbẹe na ya tue, a ke iyẹyẹ. Ẹ ya yi Iyalekhue, rẹn wẹ irẹn kpọlọ sẹ ẹgbẹe na nẹ. Ọ te ye mwẹ ne a si ẹre ne ọ ye na, ne a ghe ne ọ khian. Iyalekhue, ugbẹn a miẹn na wẹ u ma miẹn ẹbọ bu ya gbe ẹbọ. Ẹmwata nọ. Ke ba gha rẹ. Ma ka hẹn ẹgbẹe na rre. Of course. Uwi ọkpa usun ẹgbẹe na. Yes. U ghẹ yin la owa ma kọ ma, ọ ma vbe rhie wẹ. Ovbi ẹgbẹe na ke ovbi ẹgbẹe na. Erha ọkpa ne ọ rhie a la wẹ, ọ ma vbe rriọ. Ẹmwẹ ne ẹgbẹe wan gbọnnọ khian yan. Ẹdiẹn, erha mwẹ, ne I gan. Ẹdiẹn, erha mwẹ nẹ, ibiẹ ọgha kuku ni kpakpa. vbọ, ena ne ediọn nene, ne I rhie ọka egbe, a ghi miẹn wẹ ọ do sẹ mwẹ egbe. Vbene I gha rrie ọghe a ye, I gha rrie. Dọmọ, dọmọ ava. Lahọ, ọ de vbe emwi ne imẹ ru ni ta. Rhunmwuda wa do ghẹ iyalekhue, ọkpa vbe ẹgbẹ na ẹre nọ, esamẹ ọkpa ima khin. A rhe do miẹn wẹ erriọ ye. Ọghe a na wẹ ne a ghẹ la owa ni, mẹ a te rinmwian wẹ ne ọ na la, ẹghẹ kẹghẹ ne ọ ya miẹn igho ya dẹ wẹ na, ne a kpa emwi nẹ la. Wa guan, ẹmwẹ ma vbọ nu. Sokpan, ọ da mwẹ nuẹn gbe. Ẹ, rhunmwuda wẹ ne uwẹ ma miẹn ẹre, ọ i ye uwẹ rinmwian ne irẹn na. Ẹ gu mwẹ kpa vberriọ. Ẹ gu mwẹ kpa vberriọ. Ẹ gu mwẹ kpa vberriọ. Mẹ igho ya dẹ wẹ. Ude. Mẹ igho ya dẹ wẹ. Ude. Ẹ ma. Ide, ọwọ ma wo. Mẹ ma dẹ wẹ, mẹ ma dẹ wẹ. Mẹ ma dẹ wẹ. Ni mẹ piẹn wẹ. Wẹ rhie ye, enọkpẹ, ọ wẹ na miẹn wọ re. Ugbọ si ẹdọ na, iyẹgbẹ na na. Ghe ne I dama, a kha mwẹ nẹ, vbene I gha ye, ọ gha ye. Dẹmwẹ, ikpa. Emwi na, ọ wa ru ọ ka yan, ke obọ na wa ya bi mẹ rhan otọ. Mẹ ma he miẹn egbe vbenian dẹ at all. Unbelievable. Iyalekhue okpia. Ẹ okpia yeye ọfa. Ugbesu wa guan. Ẹmwẹ ne u ta gha wẹ ọkpa di mẹ. Iyalekhue okpia. Ọ sẹtin mu ovbi ẹre na ẹko. A wẹ okpia ghe nọ. Ọvbokhan rẹn gha na ẹko wẹ ke rẹn ghe okpia nọ. Ha, Iyalekhue okpia nọ. Ne ọ wa di mẹ vbọ. Ọ ra mwẹ ọnrẹn, ọvbokhan rẹn kevbe ovbi ẹre, ovbi amimi, ọ wa mu iran dagbọn, wa rhia guẹzẹ guẹzẹ. Ọ da mwẹ gbe, ọ da mwẹ gbe. Uwẹ nian, e doctor wẹ ọmọ ni ẹ i ghi akpan. Ugbẹn vbe a miẹn wẹ ọmọ na nian ẹ i ghi akpan, vbe ọ khian ghi sunu, vbe a khian ghi ru ẹre, ẹ i tọ khian ghi biẹ. Ẹmwẹ vbe na ruẹ ọtẹn mwẹ, a gha ghi zẹ ẹse hia na wẹ na zọ nẹ, a biẹ ne ọmọ, a biẹ. Uyinmwẹ, uyinmwẹ efa, efa na mu tin, enẹgbẹn ghi do biẹ ovbi erha. Ughe nian o. Ọmọ ni gha ghi wanrre, dede ne a khian gbẹn ye ebe vbe ọ khian sẹ ọghe sukuru. Ẹ i Iyalekhue, ọ vbe rhe vbe rrọọ a. Ọmọ ne ọ rre uwu ọmọ. Ọ da mwẹ gbe. Ọ da mwẹ gbe. Iyalekhue ma ẹnẹ ghẹ o. Ah! Baba! Baba! Naima, ọmọ ni mẹ ye kia mwẹ biẹ. Ọ vbe biẹ mwẹ. Eu! Baba! Mẹmẹ. Baba! Eu! Baba! Eu! Baba! Emwi gha rhie rhiẹn vbe ne agbọn esu ghi gha gua vbe odẹ, ne ọ gha lọ ọmwa re, Osa.